Табиғат ақ қардарға түрініп, сафлық бүрккән бір мәлдә, Бикбулат ауылында ғүмер кисереүсе иң һөйөкле кешебеҙ, әсәйебеҙ Килсенбаева Рәлиә Рәшит ҡыҙы үҙенең күркәм юбилейын билдәләй. Әсәй, һине гүзәл байрамың менән ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Һин күк йөҙөндәге ҡояш кеүек беҙҙең тормошобоҙҙо яҡтыртаһың, йылытаһың. Сибәр, уңған, хәстәрлекле, ихлас, шат күңеллеһең. Хоҙай һиңә ҡорос тайныҡлы һаулыҡ, оҙон һәм бәхетле ғүмер, ҡайғы-хәсрәтһеҙ таңдар, яҡты көндәр, айлы төндәр бүләк итһен. Ҡәҙерле әсәй, һиңә барыһы өсөн дә ҙур рәхмәт. Киләсәктә лә тормошобоҙҙоң йәме, тыуған йортобоҙҙоң ҡото булып, һаулыҡ, сәләмәтлектә атайыбыҙ менән ғүмер кисер. Һин булғанда беҙ бәхетле, һинең менән яҡты көнөбөҙ, беҙҙең менән һин дә бәхетле бул. Һиңә оҙон-оҙаҡ ғүмер теләйбеҙ. Хөрмәтле Рәлиә Рәшит ҡыҙы, юбилейығыҙ айҡанлы, тормош иптәшегеҙ, балаларығыҙ һәм барлыҡ туғандарығыҙ изге теләктәрен йырға ҡушып юлайҙар. Тыуған көнөгөҙ мөбәрәк, табындарығыҙ түңәрәк булһын. Тағы ла бер тапҡыр юбилейығыҙ менән. Мизгелләрне соғынып көтәбеҙ, ғүмерләр сизелмәй үтә. Йөрәкләрне әрнетеп бөтөп, кемнәрҙер мәңгелеккә китә. Яҡты донъяларға бер туғаш, йәшәргә иде туйғанышы. Яҡты донъяларҙан кем туйған, йәшәт Хоҙай йөҙләре тулғанышы. Тәҡдирләр яҙылған маңғайға, урап үтеп булмай яҙмышына. Бәхет өсөн ергә туғаныбыҙ, гөлгә күмер өсөн тормошона. Яҡты донъяларға бер туғаш, йәшәргә иде туйғанышы. Яҡты донъяларҙан кем туйған, йәшәт Хоҙай йөҙләре тулғанышы. Барыр юлыбыз яҡты булсын, бетмәсен донъя мәшәҡәте. Исән сау булғанда туғаннар, йәшәүләрнең шунда рәхәте. Яҡты донъяларға бер туғаш, йәшәргә иде туйғанышы. Яҡты донъяларҙан кем туйған, йәшәт Хоҙай йөҙләре тулғанышы. Яҡты донъяларға бер туғаш, йәшәргә иде туйғанышы. Яҡты донъяларҙан кем туйған, йәшәт Хоҙай йөҙләре тулғанышы. Яҡты донъяларҙан кем туйған, йәшәт Хоҙай йөҙләре тулғанышы.